perkenalkan, saya mahasiswa dari STIK STKS Sada. Sebelumnya, nama ibu siapa dan juga berapa? Nama saya Widya Herbaiti, umurnya 21 tahun. Baik ibu, di sini saya akan menjelaskan apa itu batuk efektif. Apakah ibu tahu? Belum tahu. Baik ibu, di sini saya akan memberitahu cara batuk efektif yang benar ya bu ya. Yang pertama itu ibu tarik nafas dulu, lalu keluarkan, tarik nafas lagi, lalu keluarkan, tarik nafas, tarik dulu 3 kali, ibu batuk ya bu. 1, 2, 3. Baik ibu. Jadi ada cara dan etika batuk efektif ya bu. Yang pertama itu memakai masker, yang kedua itu tutup mulut menggunakan tangan ya bu ya. Yang ketiga itu ibu bisa memakai tisu, lalu tisunya dibuang ke tempat sampah. Yang keempat itu ibu mencuci tangan setelah batuk ya bu. Apakah ibu mengerti? Baik ibu, terima kasih. Semoga apa yang saya berikan kepada ibu bermanfaat ya bu. Terima kasih bu. Saya di sini akan membantu adik untuk batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan udara dari paru-paru atau saluran pernafasan sehingga adik tidak terjadi adanya sesak nafas. Bisa diikutin ya adik. Yang pertama itu adik liatin saya dulu, tarik nafas 3 kali, lalu yang ketiga kalinya adik batukin aja kayak gitu. Oke, bisa? 1, 2, 3, tarik nafas, turunin, tarik nafas, turunin, tarik nafas, baru batuk. Oke. Di sini saya akan berkomunikasi dengan pasien remaja untuk melakukan batuk efektif. Saya akan membantu adik melakukan batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan udara dari paru-paru dan saluran nafas sehingga adik dapat menurunkan sesak nafas. Mari saya bantu ya. Pertama, tarik nafas terlebih dahulu dan buang lewat mulut selama 3 kali, lalu dibuang dengan dikeluarkan ya, seperti itu. Mari mulai, 1, 2, 3. Tarik nafas, 2, tarik nafas, 2, tarik nafas, keluarkan. Oke, baik seperti itu. Saya akan melakukan komunikasi batuk efektif pada lansia. Baik Bapak, di sini saya akan membantu Bapak untuk batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan udara dari paru-paru dan saluran nafas Bapak sehingga dapat menurunkan sesak nafas. Aba-aba dari saya ya Pak, Bapak tarik nafas, tarik dari hidung, terus buang dari mulut sampai 3 kali, lalu nanti batuk ya Pak. Tarik nafas, buang dari mulut. Tarik nafas, buang dari mulut. Tarik nafas, buang dari mulut. Batuk